Inuugujoq, 2024 aallartinnerani Qanoroomi ilanngutassiarisimasatta ilaannik takutitsineq siulleq. Siullermilli ukiortaami pilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiutaa pillugu sammisaqaqqaarallassaagut. Naalakkersuisuni siulittaasuat Múte Bourup Egede Hans Egedep illorsuaniit toqqaannartumik ukiortaami oqalugiarpoq. Asasakka nunaqqatit, ukiortaami pilluangaaritsi. Arnat assammik arsartartut VM-imut peqataanerat ileqqaalaartarnissamut pikkorinnerusariaqarnerput. Tunngaviusumik inatsisissaq peqqinnissaqarfigullu ajornartorsiortuartarnera tamakkuupput Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiarnermini tikitaasa ilai. Ilinniarneruttaaq pingaassusaa taasaanut ilaavoq. Nunarsuarmilu pisut peqqutigalugit nunatsinni sunniutaasut inuiaqatigiinni inuttut ataasiakkaatut qanoq iliuuseqarfigisinnaanerigut ima ilaatigut oqaaseqarfigaa. Nunarsuarmioqataagatta nunarsuarmi susoqarnera aallaavigalugu akit nikerarlutillu akitsorsinnaasarput. Politikkikkut sinaakkusersuilluarsinnaavugut, nunarsuarmili akit aqussinnaanngilagut. Taamaattumik qanortoq uagut inuttut aamma ileqqaalaartarnissamik iliuuseqartuarta. Qanga siulersuagut ataqqinartut pikkorissimaqaat. Ullunimi ilungersunarsinnaasunut pilillutillu ileqqaarillutik pisarsimanerat pisortanullu isumalluuteqaratik inuusinnaasimanerisa takutippaat qanoq kalaallit naleqqussarlaqqitsigisimanerat aammalu ikioqatigiillaqqissimatiginerat. Sammisimaginnarluta ukioq mannami Múte Bourup Egedep oqalugiarnera Inatsisartuni illuatungiliuttunut nalilersipparput. Maani Inatsisartoqarfimmi partiit allaffiini sulileqqereersimasut ilagaat Naleqqap siulittaasua. Taannalu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataanut naliliisipparput. 1-imiimmita 10-mut naliliissaguni qassimiitissavaa? Ima 3-miitissavara. Gangimilu ingerlaqqikkatta Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma allaffimminiippoq. Jens Frederik, illimmi 1-imiit 10-mut qassimiitissaviuk? 4-mik nalilerusuppara. Qarasaasiallu attaviit atorlugit Atassutip siulittaasua maanna Ilulissaniittoq naliliisinniarlugu aamma attaveqarfigaarput. 3. Nunaqqatikka, ukiumut qaangiuttumut pisimasunullu tamanut qujanaq. Taamalu naliliinertik pissutissaqartippaat. Taalluaannaraanni 2023-mi pisimasulikkersaarutaavoq. Taamaattumillu oqarsinnaavunga ajoraluartumik siunissami takorluugaqanngippallaaqaaq taanna maannakkut Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaat. Tassami eqqartorneqartut ilaatigut tusartuartarpagut, ila inuiaat nukittusariaqarput, inuiaat imminut pilersorsinnaasariaqarput, kisianni sinaakkutinuku suut Naalakkersuisut tunniukkaat. Nalunngilarput inuuniarneq nunatsinni maannakkut qanoq inissisimanersoq. Nalunngilarput pissutsit sineriassuarmi aamma qanoq ajortiginersut amerlasuutigut. Taakkulu itivallaanngitsumik eqqartorpai, taavalu aamma aaqqiissutissanik sumilluunniit eqqaasaqarnani. Taanna amigaatigaara. Nuannersortai ukiumi oqaluttuarilaarpai. Kisianni siunissamut suliarnerluni oqaluttuarinngilaa. Taamaammat ataatsimoorfissanik pilersitsisinnaannginneq taanna uanga suli maqaasivara. Siorna aamma isornartorsiutigisakka takorluuisinnaannginneq suli piupput ajoraluartumik. Inatsisartunilu illuatungiliuttut partiivisa naliliinertik 10-mut pissagaluarpat qulequttanik taaneqarsinnaasunik tikkuussipput. Tupinnarnerpaarli immaqa aatsaat taama annertutigisumik uagut immaqa inuunitsinni pisoqaqqilerpoq, aappassaa 53-imiilli Danmarki nikisitsilerput kunngissamik. Nunatsinnilu kunngikkormiornik alutorinnittut naak uagut kunngerinngikkaluaripput, ataasinnguamilluunniit eqqaanagu. Kisianni aamma eqqaaniarnagu namminiilivinnissaq taava qanoq takorloornerlugu. Ila erfakkami suna tamarmi silaannarmi. Isumaqarpunga Naalakkersuisut siulittaasuat taava tikkuussisariaqartoq inuiaqatigiit sumut ingerlaniarnersut. Inuiaqatigiit nukittuut pilersikkusukkunigit takorluugai kusanartut aamma eqqaasai taakkua qanoruna piviusunngortinniarigut. Ila aalisarnikkut aningaasarsiussuugut kisianni aamma suut. Ila annertunerusumik tikkuussisariaqarpoq inuiaat sumut ingerlanissaat, inuiaat tikkuuttariaqarpai, Naalakkersuisut siulittaasuuvoq uagut sinniisorput. Sunaava inuussutissarsiornikkut taava siuariaataasussaq mittarfiit naammassiartuaarneranni? Sunaaniarpa naalakkersuisooqatigiit taamani akileraarut appartinniarunikkut inuiaqatigiit aningaasarsiornermi iluatigut suut pitsanngoriaatissaallu naatsorsuutit tamakkua taaneqanngillat annerusumik taamaallaat akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaq kingumut taaneqaqqiinnarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiutaa takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Aamma Naalakkersuisut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Pakatinaarujussuarpoq Naalakkersuisut aningaasanut inatsimmiit piumassuseqarnissaminnik kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiuinissamut aningaasanik ukioq mannamoortumut immikkoortitsinngiinnarsimasut paasillugu. Meerartaarusukkaluarlutik ikiorneqarnissaminnut utaqqiinnartut taama qisuariarput. Pingajussaanik iluatsippoq. Aaku Maannguaq Piak aamma Ivalu Frank Larsen. Taakkua piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngillat. Naalakkersuisulli kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiutaasussanik aningaasaliissutissatut aasaq saqqummiunneqaqqaaraluartut ukioq mannamut peerneqarsimanerat KNR-ikkut ippassaq saqqummermat aalassaqaat. Pakatsinaarujussuarpoq. Taamatut tusarlerneqarneq assut misigissutsit aalassatsitsivoq, aliasunneq, kamaammerneq. Maannguaq angutaannilu Gerti ukiuni 15-ini najoreerput. Namminneq ilinniarsimasunngoreerlutik aamma angerlarsimaffeqaleramik meerartaarusullutik kissaateqalersimapput. Piareeqqavugut. Ukiuni kingullerpassuarni misiliisarsimapput, naartunerlu ajorami napparsimavissuarmi misissortippoq. Misissortinnik paasivara uanga ajoquteqarlunga ilunnik. Nammineerlunga meerartaarnissannut procenti annikitsuararsuusoq. Taamaalilluni naartunissamut ikiutaasartumik Dronning Ingridip napparsimavissuani neqeroorutaasartoq ukiuni tulliini misilikkaluarpaat iluatsinngitsumik. Kingornalu nunatsinni periarfissaanngimmat Danmarkimut IVF-imik nakorsartinnissamut katersilerput. Nunatsinni nakorsat ikiortigalugit periarfissanik ujartuillutik. Aallarnissaannullu suna tamaat piareereersoq Inatsisartuni upernaaq aalajangiisoqarpoq. Akuersissutigineqarpoq tassani. Taava imaaleriasaarpugut, nå, ajunngilaq, taava misilinniartigut akeqanngitsumik. Ila, 100.000 kroner sipaarsinnaavarput utaqqilaarutta. Meerartaarniarnissamullu maanna napparsimaveqarfinni utaqqisuniipput. Tassa neriuuteqarujussuarpugut, aamma ulloq manna tikillugu utaqqiinnaraluarpugut napparsimavimmi attaveqarnissaat piareerpusi. Vi har et æg til dig i dag. Ivalu Frank Larsen uinilu IVF-imik nakorsartilluni naartunissamut ikiortissinnaaneq periarfissaagallarmat 2019-imi Danmarkimukarput. Pingajussaanik misiliigatta iluatsipparput, naartulerpunga panissaarpugut. Sutuleqqivialaannga. Nuuni sisamanik ukiulik maanna allilaalermat kissaateqaqqittalerput. Amasuutigivarput assut. Taava kisianni taamaakkaluartoq suli meerartaarusuppunga. Kisimi, tassami qanoq taassavara. Arlalinnik meeraqarusukkaluarpunga. Napparsimavimmut paasiniaapput, ukioq mannamullu utaqqeqqusaasimapput. Danmarkimilu ministeriunerup ukiortaami oqalugiaataa tusarnaarpaa. Oqalugiarnermilu ilaanni erseqqissumik oqaatigaa Danmarkimi meerartaarusuttut ikiorneqarnissaannut periarfissat annertunerulersut. Allamillu aamma oqaatigisaqarpoq nunatsinni suli periarfissaanngitsumik. Barn immaqa meeraq normut aappaanut aamma tapiiffigineqartalissasut. Tassani attortingaarama Aningaasat tassa peerneqareerput, ukioq manna immikkoortinneqartunut ilaanngillat. Tamannalu pissutaalluni Naalakkersuisunut angussaqarusupput. Misissuisariaqarput arlaatigut iliuuseqarlutik. Immaqa periarfissinneqarsinnaavugut aningaasanik ujartuisariaqassapput. Uanga isumannik kanngunarpallaaqaaq taamatut inuit ilaqutariippassuit pakatsisissappassuk. Naalakkersuisut maaniittuupput aperissuarassaaq. Uagut meeraq piumassutsimiinnaartusinnaanngitsut nappaataavoq. WHO malillugu. Nappaatit allat, qanormaa taasarpaat, behandlertittarput, suliarineqartarput, sooq uagut nappaaterput suliarineqarsinnaanngilaq. Aningaasanik ujartuisoqalerpoq. Piumassuserisaminnimmi kinguaassiorsinnaanngitsut meerartaarnissaannut akiliuneqartarnissaa pillugu piffissaq qaninnerusoq aningaasanik nassaartoqarnissaa Naalakkersuisut maanna suliniutigileruttorpaat. Piumassuserinngisaminnik naartusinnaanngitsunut nakorsartinnissamut aningaasat ukioq mannamoortut peerneqarsimagaluartut maanna ujartorneqalerput. Qaqugulu naatsorsuutaasinnaanersut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aperaarput. Oqaatigiuminaappoq, ulluleruminaappoq, kisianni nukiornartut soorunami pitsaasumik ajunngitsumillu naammassineqarnissaa sulissutigivarput Naalakkersuisut akunnitsinni. Meerartaarusukkaluarlutik naartuniarnerminni ajornartorsiuteqartut naartulerniarlutik Danmarkimut nakorsartikkiartortut angalanerat ineqarnerallu ilanngullugit akiliunneqartalernissaannut aningaasaliisoqartalernissaa Inatsisartuni ilaasortap Anna Wangenheimip siornaak siunnersuutaa Inatsisartut tamarmiusut siorna upernaakkut ataatsimiinnermi akueraat. Aggustimi aningaasaqarnermut naalakkersuisuusup Naaja Nathanielsenip piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut ikiorneqarnissaannut aningaasanut inatsimmut siunnersuummi 8,7 million koruunit immikkoortinneqassasut tulluusimaarluni saqqummiuppai. Aningaasanullu inatsit pingajussaaneerneqarnissaanut peerneqarsimavoq. Tamannalu arajutsineqarsimavoq. Unami inatsimmut allannguutaasussaq pingajussaaneerinninnissamut ulloq sioqqullugu 110-nik quppernilik saqqummerpoq. Allannguullu taannarpiaq malugineqarsimarpasinngilaq. Aningaasanillu inatsit akuersissutigineqarmat piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut ikiorneqarnissaannut aningaasat ilaanngillat. Taakkua ujartorneqalerput. Taamaattumik uagut Naalakkersuisuninngaanniit suliniarnerput aallartipparput isumaqaratta taakku suliat katassanngitsut aammalu pingaaruteqartut, taamaattumillu qulaajaalluta aallartippugut taakkua suliniutit ingerlaannarsinnaanissaat qulakkeerniarlugit. Erseqqissumillu oqaatigerusunngilaa kiap aamma suna tunngavigalugu aningaasaliissutissatut siunniussat aningaasanut inatsimmit peerneqarsimanersut. Taamaattoqarsimaneralu ilinniutissatut isigaa. Naalakkersuisuni pingaartittuaannarparput Inatsisartut aalajangigassat naammassineqarnissaannut qulakkeerinninniarneq. Aamma taakkua aalajangigaat aallaavigalugu sulisussaattitaanerat naqissuseqqissavara. Taamaattumik ikerinnakkut piiaallutalu ikkussuisoqarsinnaanngilaq pisinnaatitsissutinik Inatsisartuninngaanniit pisimatinnata. Taanna ersarissumik oqaatigissavara. Taamaattorli soorunami eqqummaarinnerunissatsinni tamatta pisussaaffeqarnerput una aamma uppernarsaavoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain peqatigalugu aningaasaqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip aningaasaliissutissat suminngaanniit aaneqassanersut suliarineqartut Erik Jensenip KNR-imut oqaatigaa. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiuni 52-ini dronningiureerluni tunuartussanngornera Nuummi innuttaasut ilaasa tupaallaatigaat. Dronningi pillugu apersuulaarsinnaavakkit. Dronningip tunuarnera paasigakku qanoq ippit? Tupaallalaartorujussuuvunga, soorunami soorlu nalinginnaasumik ila, qanoq toqukkut qimaguttoqartillugu taamatut taarsiisarneq nalinginnaammat. Taava tupaallalaartorujussuuvunga taava kisianni imaallugu, okay, pissutsinut taama aallartipput. Aappaatigut tupalaarpunga kisianni aamma paasilluarsinnaavara peqqippiarunnaarami pangallangajattalerluni. Tupaallalaarpunga ila ukiorpassuit dronningiureerluni tunualertoq. Dronningi pillugu aperisinnaavakkit. 83-inik ukiulik Dronning Margrethe ukiuni 66-ini pujortartartooreerluni februarimi pujortartarunnaareeraluartoq pujortartarnikuunera naapilatta puiguukkiussimavaat. Dronningi assigiinngitsorpassuarnik soqutiginequteqarpoq. Pujortanngersuuvoq. Taava soorlu eqqumiitsuliani aamma eqqumiitsuliortuulluni. Taavalu aamma soorlu immaqa, qanganisarsiuut, soorlu arkæologimik soqutigisaqartuulluni. Sorpassuupput soorlu eqqaasinnaasagut dronningimut tunngatillugu. Inuppalaarnera kalaallinut nuannarinngitsuunera. Piginnaasaat tamaasa nuannaartorakka. nunatsinnut uteqqianera. Soorlu ila uteqqiasaqattaarami aamma kalaallisuunik, ila kalaallisuumaartarnera. Dronningi qanoq oqarfigerusussinnaaviuk? Qutsavigisinnaavat taama ukiuni annertutigisuni dronningiusinnaammat. Qujanarujussuaq pereersunut ajunnginnerpaamillu kissaallugu. Pilluaqquara aamma utoqqaligami ilaa. Taannartaa soorunami sorpassuarnik uagut dronningiunerata nalaani peroriartortugut, inersimasunngortugut, immaqa qutsavissaqarpugut. Suu. Tikeraalaartarniarli. Timmisartoqarfissuit takkutilerput, tikeraalaartarniarli aliikkutaralugu. Apersukkagut dronningimut tunualersumut qujassuteqartut Naalakkersuisut siulittaasuat qujassuteqarluni aamma ima allappoq. Naalakkersuisut nunatsinnilu innuttaasut sinnerlugit ataqqinartorsuup dronning Margrethep aappaat ukiuni 52-ini dronningiusimaneranut qujarusuppugut. Nunatsinnullu soqutiginnilluarsimaneranut aallussilluarsimaneranullu qujarusulluta. Dronning Margrethe kalaalerpassuarnik ataqqineqarlunilu nuannarineqarpoq. Kiisalu aamma kunngissap Frederiup kunnginngulernerani pilluaqqurusuppara. Avannaata Qimussersui, tassa aaqqissuussaq Avanersuarmit, Kitaanit, nunattalu kangianit qimuttunit qimmeqarfinnit peqataaffigineqartartoq, ukioq manna Ilulissani marsip 16-ianni pisussanngorpoq. Aaqqissuussarlu sapaatip akunnerini marlunnik siuartinneqarnikuusoq KNQK-p nalunaarutigaa. Tassa Avannaata Qimussersua 2023 aallartippoq. Ukiuunerani nunatsinni ingammillu qimmeqarfinni nuannarineqarluartartoq tassaavoq qimussimik sukkanniunneq. Siornalu Sisimiuni taama aallarput. Ukioq manna qimussimik sukkanniunnersuaq nalinginnaasumik sapaatit akunneri marlunnik sioqqutsilluni aaqqissuunneqassaaq. Ukioq manna påskip ulluata marsip 31-ani inissisimanera pissutaavoq. Tamannalu ukioq manna angallannermi assartuinissamut tunngassuteqartoq KNQK-p siulittaasuata Mikkel Jeremiassenip nassuiaatigaa. Ukiut kingullerni timmisartortitseqatigiit aammalu assartugassat amerlammata siammasittorujussuulluta taamaalilluta inissinniarsimavarput, ilimatinneqarsimalluta timmisartortitseqatigiinniit timmisartussaqassagutta påskimiit sapaatip akunneri marluk nikingasariaqarpoq. Aajuna Innaarsummiu siulliulluni ugguuna sisulaariarluni taava manimajaakkoorluni. Sukkanniunnerit taaguutaat ilaatigut paatsuungassutaasarpoq. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersui, tassa nunatsinni qimminik qimuttoqarfimmiut Avanersuarmit, Kitaanit aammalu nunatta kangianit aggerfeqartut sukkanniunnerissavaat. Taaguullu nalunngisarput Avannaata Qimussersua aappaagu ingerlanneqaqqissalluni. Tassa Avannaata Qimussersua nalunngisarput sungiusimasarput ukiut tamaasa ingerlanneqartoq. Taava 2021-mi siullermeerluni Avannaata Qimussersui tassa nunatsinni qimuttunik qimmeqarfik tamakkerlugu, tassa Qaanaaq taavalu aamma Tunu aamma ilanngullugu. Taakkua ukiut pingasukkaarlugit pisartussatut ataatsimeersuarnik malittarisassanik aaqqitaavoq. Taava aatsaat peqataasoq Kangaatsiamik Justus Wiel. Ukioq mannalu qimussimik sukkanniunneq nunatsinni qimuttunik qimmeqarfiusunit peqataaffigineqartussap sapaatit akunnerini marlunni sioqqutsisumik aaqqissuunneqarnissaa sukkanniuttussanut sunniuteqassanersoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq aperaarput. Pingaartumik sikusartumiittunut taanna nuannernavianngilaq, aamma tamatta siusingaarput, 16. mars. Kisianni allatut ajornarsimavoq, toqqagassarput taannaasimavoq massakkumut. Ilaatigut Qaanaaq suli iluamik sikunngilaq massakkut, januaarimi aallarteraluartoq, aamma Uummannap Kangerlua suli sikunngilaq, imatut angallaffiusinnaasumik. Taamaakkami pingaartumik taakkununnga uggornassooq aammalu nuannerani paasilluarsinnaavarput aamma nalunngilarput. Naallu ukioq manna aaqqissuussaq nalinginnaasumit siusinaassagaluartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat sukkanniutitsinissamut qilanaalereerput. Massakkut nutaarsiassarujussuusussaavoq Tasiilaq eqqaat saniatigut aamma Illoqqortoormiit ilaasortanngornikuummata, taakku aamma tassa qilanaarlutik piareersarput. Taamaakkami angivoq annertoorujussuuvoq aammalu Qaanaaq Upernaviullu eqqaa aamma isorartoorujussuuvoq aammalu peqataasareersut sinneri aamma tamaasa assigiimmik qilanaarfigivagut. Takannalu qimussit terimatta tulliit. KNQK-p pilanngullugu nalunaarutigaa inersimasut meeqqallu avataaneersussat amerlanerpaamik anguniuffimmiit qimussit pingasut anguniutissasut. Meeqqat qimussersuaraat marsip 14-ianni Ilulissani ingerlanneqassaaq. Avannaata Qimussersui arfininngornermi marsip 16-ianni aamma Ilulissani qimussimik sukkanniutissallutik. Januaarip aallaqqaataani utertitseriaaseq nutaaq atuutilerpoq. Suut utertinneqarsinnaanersut immaqa suli nalornissutigilaartarparput. Nuummi Brugseni qanoq piareersimatiginersoq paasiniaaffigaarput. Makku imeruersaatit nioqqutinngornissaat qularnanngitsumik qilanaarineqarsimassapput. Utertinnissaanullu maskiina Brugsenimiit suli utaqqisaajuarsinnarpoq. Maskiinat nutaat utaqqivagut, taakkualu takkussuutilissapput uani januar, februar, marsi ingerlanerani ikkussuunneqarlutillu. Imeruersaaterpassuit assigiinngitsut sungiusimasat taappuukui utertitsisa appia atorlugu suut utertinneqarsinnaanersut ima misissorsinnaavatit. Imeruersaatillu puukuisa igiinnartarsimasatta utertittalernerat suli ulapisitsilaarallassapput. Maskiinatigut angumersinikuunngilagut kisianni aamma allannguilluta eqqarsarluta manualimik utertinneqarsinnaanerit piviusunngortissimavarput. Tassa imaappoq maskiinat atunngikkaluarlugit inuttagut sulisugut atorlugit utertinnerit ingerlanneqarsinnaallutik. Nuup imerminngaanneersut pisiassat uani appimi utertitsisami ilaanngillat. Kisianni utertitsivinni tamani utertinneqarsinnaapput suli aggustip 31 tikillugu. Brugsenneqarfiit amerlanerpaat maanna maskiinanik utertitsissutinik nutaanik peqalereerput. Qaammatinilu tullerni utertitsissut qillertuusanik plastikkinik igalaaminerniklu immikkoortitsissutitallit ikkussuunneqassapput. Tungaanulli naammagittalaartariaqassapput. Tassa puiaasat amerlasoorpassuit nutaat utertinneqarsinnaanngornikuupput. Taakkualu aamma kingunerivaat ilaatigut sulisut nutaanik aamma ilinniartinnissaat. Ilaatigut aamma akuerineqarnikuunnginnami ilai utertinneqarnissaat. Ilaatigut ajornartorsiutigilaartarpaat suunuku utertinneqarsinnaasut suullu utertinneqarsinnaanngillat. Kisianni aamma qujanartumik appi suliarineqarnikuuvoq taanna utertitsisaq. Taakku aamma atorlugit sakkussat pitsaasumik aamma pinikuusimavugut. Sinneri illoqarfiit utaqqivagut nutaalianik maskiinataarnissaat. Imeruersaatit puukuinik utertitsissutissat siorna oqallisaangaatsiarput, maskiinalli uku qanoq ittut pisariaqartinneqartut. Nutaanngitsut onlinekkut ingerlanngillat, ukualu nutaat onlinekkut ingerlapput. Tassa uagut suliffeqarfitta iluanut ikkussuukkutsigit stregkodit automatiskimik uunga maskiinamut ikkunneqartarput, taamaalillutillu aamma ugguuna atuarneqarsinnaallutik utertitassat suut utertinneqarsinnaanersut. Taamaammallu aamma ukua imminnut unammilaalertussanngortussaapput. Imeruersaatit puukui qillertuusat plastikkit igalaamernillu pisiniarfinnut utertinneqareeraangata suliffeqarfiup Isaani A/S-imut, suliffeqarfimmut Isaani A/S-imut utertitassavaat. Imeruersaatit nutaakkiarisagut soorlu makkorpassuit ulluni makkunani takussaalereerput, puuguttaaq amerlanerit utertinneqarsinnaanngorlutik. Taakkulu Nuummi pisiniarfimmi innuttaasut naapitatta alutorsaatigaat. Imeruersaatit ulluni makkunani pisiniarfinni qiniataagassaapput. Utertitseriaatsillu nutaap atuutilernerani puukut assigiinngitsut eqqaannartarsimasagut utertinneqartalerput. Utertinneqarsinnaalertorpassuit alanngaarneqarsinnaalereernerlutik. Suli naamik, ilinniagassat arlaqalaarnermut. Naamik suli. Kisianni suli alanngaarsinnaanngilakka. Naamerluinnaq misissunngilakkaluunniit eqqarsarpunga ullup ingerlanerani aasiit ilikkallarumaarpagut. Imeruersaatit puukui nunatsinni 1970-ikkunni utertinneqaqqaartalersimapput. Kingorna Nuuk Imeq 1989-imi nioqqutissiulermat puiaasanik utertitsisarneq ukkatarineqarnerulerpoq. Siornatigut utertissinnaanngisatta utertinneqarsinnaalerneri naapitatta iluarisimaarpaat. Ajunngilaq, ajorinngilara, soorlu ullutsinni malinnaanerulerluta. Aallaqqaammut isumaqarpunga ilinniaqqaagassaassasut. Immaqa aamma soorlu silami soorlu klimaagit immaqa iluarnerulissaaq utertissinnaanngulernikut. Amerlanerit. Torraasa. Isumaqarpunga pitsaanerulertut utertittakkagut amerlanerulermata siornatigut igiinnartakkagut massakkut utertissinnaanngorneri iluarivara. Imeruersaatillu januaarimi pisiassaalersut alutorsaatigineqarput suummita alutornarneruppat. Fanta qorsuit. Dåse ima Faxe Kondi soorlu mikisuulluni. Tasiilami inunnguarnikuugama taava soorlu utertuulaarluni. Soorunalimi alutornarput. Kisianni soorlu. Atassami. Alutorivakka kisianni aamma soorunalimi siuliani aamma maqaasissuakka soorunalimi. Alutorsarpunga imaattoq sodavandi marsilaarniarpakka pisilaarniassagama. Utertinneqarsinnaasullu amerlimmata utertitsiniarneq assoroornarnerulissanersoq apeqqutigaara. Ilimanaq amerlanerusunik paarisaqartalerlugu immaqa utertitsiartortalissaanga. Katersortakkagut amerlanerulissapput. Utertittakkatit amerlissappat? Ingasaal. Soornerusalissuit. Ja. Sukia. Naluara immaqami. Puiaasaaqqat tamakkua amerlisoortillugit soorunami oqimaattaramik. Qillertuusaarannguit soorlu oqinnerussaqissut. Illoqarfinni pilersuiffiusuni imeruersaatit puianik utertitsissutinik pilersorneqaleruttorput. Illoqarfinni minnerusuni nunaqarfinnilu poorsuit atorlugit katersorneqartassasut KNI-mi attaveqatigiinnermut piujuaannartitsinermullu pisortap Juliane Henningsenip oqaatigaa. Tamakkuuppullu ullumikkut takutikkumasagut. Sapaatip akunnera tulliani tutsiuteqqissaagut, ajunnginnissassinnik kissaallusi qujavugut isiginnaartoriatsigit.